no están considerando lo más importante. Ambientalistas y biólogos consideran que el bosque de Chapultepec sí mantiene el equilibrio ecológico, genera oxígeno y ayuda a la recarga de los mantos freáticos. Al quitar árboles, plantas grandes, quitas las raíces, que son las que van a permitir que el agua de lluvia se filtre al subsuelo y llegue a los mantos acuíferos. Entonces el manto acuífero va a dejar de recibir esa agua de lluvia, que es muy importante para su recarga. El bosque, digamos, de Chapultepec cumple muchas funciones. Es uno de los llamados servicios ambientales hidrológicos que produce precisamente el mantener este tipo de ecosistemas presentes en la vida terrestre. Hacer una zona de descarga implica que hoy hay un aporte, hay una vida que está llegando al lugar, ¿sí? Y que está precisamente manteniendo toda esta vegetación, todo ese ecosistema que pues no va a poder ser recuperado una vez que se ha destruido. De acuerdo con los ambientalistas, aunque este terreno es apenas una zona de la Ciudad de México, la afectación sería para todos. Es un pulmón. Entonces nos va a generar una acumulación más de contaminantes, tanto de coches, de casas, de fábricas, no importa el lugar de la ciudad, esto va a suceder. El cortar los ahuehuetes de la zona, pues va a ser irrecuperable esa pérdida. Entonces yo creo que es algo que hay que tener bien claro, porque además de estos tipos de ecosistemas ya no hay muchos en esta cuenca de México, ¿no? Entonces es algo que ya se está, digamos, está en peligro, yo diría que está en estado de extinción, precisamente el tipo de vegetación. Grupos inconformes con la decisión del Juzgado Cuarto de Distrito advierten además que perder un terreno como este trae otras consecuencias. Se purifica menos la atmósfera, se deja de regular el clima urbano, se dejan de absorber menos contaminantes y además se rompen cadenas enteras de hábitat en animales y plantas. Lamentablemente estamos viendo que por alguna misteriosa razón se están perdiendo esos litigios en detrimento del interés común y de la sociedad en general, más tratándose de áreas verdes, más tratándose de espacio público, del cual cada vez tenemos menos en la delegación Miguel Hidalgo. Según los vecinos de la zona, quitarle terreno al único pulmón que le queda a los habitantes de esta capital es poner en riesgo la salud y beneficio de casi 9 millones de habitantes.